Une fois que vous aurez acheté mon livre, n'oubliez pas de me faire parvenir la photo de votre chien avec le coffret collector Le chien de vous à lui, et votre photo sera partagée à travers tous mes réseaux. Ouais. Alors, si tu veux, je l'avais emmené dans un centre canin. Hmm. Alors là, ils lui mettent une petite chaîne. Ouais. Et là, il devient, mais chut, tu vois. Speed. Ouais. Ok. Ensuite, quand je le sors en ville, bon, je lui mets le collier à pointe. Hmm. Et là, bon, il n'y a pas de problème, quoi. Ouais. Mais, bon, C'est le collier à pointe, quoi. mais c'est pas une solution Non. non plus, quoi. Ça c'est assis. Observe. Je vais pas lui parler moi. Voilà. Maintenant tu lui parles pas à ton chien. Tu vas te lever, tu vas faire ce que j'ai fait pour faire coucher ton chien. Je veux pas que tu parles, tu le regardes, tout ce que tu veux, sans geste, comme j'ai fait moi. Go, fais coucher ton chien. Ok, recule. Ok, recule. Viens t'asseoir. Alors, pourquoi j'arrive à faire ça? Simplement parce que je dégage quelque chose qui fait que dans mon regard, je le regarde d'une certaine façon pour faire comprendre que c'est moi le patron. Tant que le chien n'a pas compris sa place, alors il ira dans ses troubles du comportement naturel qui pour lui semble normal. Allez, fais coucher ton chien, sans parler, sans rien, c'est parti. Allez, viens prendre ma place, laisse-le. Ça c'est couché, c'est bien mon chien. Très bien, on se casse pas du tout. Ça c'est bien. C'était encore plus dur parce que là en plus c'était à côté. Donc il a refusé, mais il a vite compris qu'il fallait pas qu'il refuse trop longtemps. Ok, redresse-toi là. Maintenant tu vas arriver de ma façon. C'est-à-dire que dans ton regard, tu vas le regarder très méchant. Tu vas lui faire comprendre que t'en as marre, que c'est comme s'il avait mangé quelqu'un qui avait agressé ma fille, qui avait mordu, que t'en pouvais plus, que c'est infernal. Tu vas te mettre dans ce conditionnement, d'accord, comme une actrice. Tu vas t'avancer d'un pas décidé, c'est-à-dire très autoritaire, en le regardant fixement dans les yeux. Et dans ton regard, il faut que tu aies de la haine sur ton chien. Ok? Sans parler. C'est parti. Ok, va te rasseoir. C'est tout à fait normal que tu n'y arriveras pas pour le moment. C'était juste pour te montrer des exemples. Ça, c'est quand les gens croient dans leur tête que parler à un chien en anglais ou en français change quelque chose. Ça sert à rien. À rien. C'est bien. Eh ben, que tu as une emprise beaucoup plus forte sur lui que je n'ai moi. C'est clair? À quel niveau tu dis ça? Et pourquoi tu dis ça? Et est-ce que j'ai violenté ton chien? Est-ce que j'ai maltraité ton chien? Est-ce que
avant de faire coucher ton chien sans parler, j'ai fait des trucs qui pourraient le fracasser. Oh, pas du tout, non, au contraire. Alors qu'est-ce que j'ai fait? Comment t'expliques ça? Ton expérience et c'est clair que tu as des postures, voilà. C'est pour ça qu'il faut que je t'invite à lire le livre très rapidement. Parce que tout ça c'est marqué dedans.